Wel, wedaeth o'ch chi nawr, fel un oedd hi, when i'n blentyn ysgol, a when i ddim yn byw y milltir anner o bentre enw Eglwyswrw. Am fam wedi bod yn geneilod ac yn fenyw gweithgar gyda'r ffermwyr ifanc, trwy gydol i hoes. Gyda ni, na sy'n dechreuodd wedi na gystadleuaeth siarad gyhoeddus. A i bobl o dan 15 wyt ti'n goffod darllen, wyt ti'n goffod siarad am bwnc, a symud mlaen pan ddechreuais i, na beth dechreuais i fel gofyn ni'n goffod darllen a goffod wneud siarad gyhoeddus. A wedyn gydawes i ysgol ar ôl yn gymeryd yn aroliadau, a wedyn dechreuais i yn y ffermwyr ifanc, a bang mewn ysgrifenyddes yn syth bwn. Na ffordd galed, when i'n teimlo fe'n galed, ond felly i byth achwyn. When fam a'n dad, ond when fam yn arbennig, achos wedi'n ffono bobl, neu helpu fi ysgrifennu llythyron, a wedyn ffordd dda ddod i'n nabod yr aelodau ffermwyr ifanc, o'r hyn i'r ifanca. A ti'n bod, a na'n amser ifanc fi, oedd gweithio ar y ffarm a ffermwyr ifanc. A fe sy'n ffodus iawn, ges i fod yn ysgrifenyddes am sawl gwaith yn ystod yn yrfa o tu fewn terfynau'r oedran y ffermwyr ifanc. A fe sy'n gadeirydd, fe sy'n trysorydd, fe sy'n gadeirydd pwyllgor y merched y sir, fe sy'n cynrychioli'r sir yng Nghymru. A fe sy'n ffodus iawn o fynd a trefeila dros Gymru, dros y ffermwyr ifanc a gwerthu'n ngwlad, a cael bobl i sefyll ar y ffarm o wahanol wledydd, a cael cyfleoedd arbennig. A dwi'n annog unrhyw un sydd felly ddim yn teimlo'n hyderus neu yn hyderus i ymuno gyda mae'r aelwyd, byna mae aelwydydd i gael nawr yr urdd, neu gyda ffermwyr ifanc. Mae hwnna sy'n rhoi, i fi dechreuon ni yn yr ysgol Sul yn y capel yn Ebenezer, a yn yr ysgol Sul when i'n mynd i ddau ysgol Sul, when i'n mynd i'r ysgol Sul da mam i'r eglwys yn Eglwyswrw, yn bore, a when i'n dod nôl yn y prynawn, oedden ni'n mynd i'r ysgol Sul dan yng Nghi, i'r capel Ebenezer sydd wedi cael ei adeiladu ar dir y fferm. Ar dir y fferm chi? Ie, yng Nghwmbetus. A wedyn, so na mae gwrydd, a wedi wech chi'n cael blynydde nhw pan wech chi'n blant bach, sa'n bod, ond mae rhai bobl felly bydd yn gwrando mewn yn cofio hyn, mae wedi cael penny readings. Neu wedi goffo mynd i ganu adrodd, a wedi cael y bags bach a cael hanner coron a neu lan i goron os wedi yn feddigol. So hwnna'n rhoi hyder i chi, a cymeru ran y capel wrth gwrs, hwnna yn brofiad arbennig, ond wrth ddechrau yn y ysgol Sul, y capel, wedyn i'r ffermwyr ifanc, dwi'n annog pawb i roi shot ar y siarad gyhoeddus, achos mae rhaid chi siarad dros eich hunan mewn bywyd. Fel chi'n gweud, ni wedi ynysu nawr yn y blwyddyn ddiwethaf, wel ni wedi marfer byw ar cefn gwlad, le ni ddim yn gallu mynd mas a mynd am wac a gweld rhywun drws nesaf, achos felly bydde neb o amgylch chi am filltir neu ddwy. A chi'n gorfod dysgu i fod yn gysurus yn cwmni'ch hunan. Na'r gair licen i wei. A dwi'n ngofio i byth dwi'n credu'r flwyddyn yr eira mowr oedd a 63. A Anna fi'n war y funud, wedi eitha ifanc, a wedi eira mowr dyn ni, a wedi mrawd yn fabi da mam yn tŷ, a weisiau mynd i o'r fflwr bara. A goffon ni Anna fi fynd yn y tywyllwch gyda torch, trwy'r llwchau mawr, dros ceie, lan 3 cae lan y ffarm, mynd trwy'r goedwig i Migan Wells, ffarm drws nesaf, i mofyn bod nhw wedi dod â sachyd o fflwr i ni. A llysgo honno gytre trwy'r eira, a wedyn bobl byw lawr yr hewl wrthon ni ar y groesffordd lawr dyn ni a bwys yn Ebenezer fyna, when ni'n mynd â peth blawd i nhw mwyn i nhw cael gweithio bara, achos hwnna'n fwyd i nhw. A plant wen ni. Wel, dwi'n credu, dwi'n
chi'n ala fi wneud nawr. Wen i byti 8-9 mlwydd wed. Yn llusgo sacher. A we an yn ysgol uwchradd, jyst wedi dechrau ysgol uwchradd. Ond we mam wedyn ffordd mas, we'n had yn godro. We mam yn tre helpu'n had a gofalu a we babi bach da yn tŷ. So wedd mewn ffordd we rhaid. So mae hynna'n neud ni'n bobl sydd wedi delio gyda mwy na bobl sy'n byw mewn tre. Achos mae pethau'n dod i bobl mewn tre, le mae bobl mewn gwlad yn goffo mynd i wylio amdano. Na'r gwaniaeth. Wel, na fe, no, ta beth. Ond diolch, dwi'n bersonol, mae'n diolch i'r ffermwyr ifanc am rhoi cyfle i fi a rhoi addysg i fi yn ifanc, yn amser we angen arna i, neu fydde bywyd dim ond gweithio ar y ffarm wedi bod yn amser unig dros ben. A diolch hefyd bod ni'n gallu mynychu'r capel ar eglwys hefyd. Mae rhaid ni fod yn ddiolchgar. Achos na beth yw'n bywyd bach ni mewn cefn gwlad. A dwi yn meddwl bod fe'n neud ni'n well bobl.